Kia ora, ko Jeremy aka Tātere ahau, ko hau te rangatira o te whare. No. No, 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 no. No. Kia ora, ko Tarina ahau, ko au te māmā o te whare. Kia ora, ko Te Oaki ahau. Kia ora, ko Mairoa ahau. Ā, ko Sina tēnei. Kia ora. So today we've decided that we'll have a little bit of a cooking session with the boys and we will prepare a boil up together. We've got our puha, our spuds and our pork bones. So let's see how we go. Nō reira, ko te mahi tuatahi Mauru, ko te rau atu i te mīti ki roto i te kōhua, nē? Oh, he mīti, ha, he mīti poaka ki roto i te kōhua, nē? He mīti poaka tēnei. He aha te poaka? He aha te tangi a te poaka? Ana, ko Māmā kei te mahi i ngā pūhā. He tiotio kei roto, nē? Ā, he tiotio. Oh, he taratara. He taratara te tiotio mau. Hey? Spiky. Ko Māmā rāua ko Uaki kei te waruwaru i ngā rīwai. Waruwaru? Yeah, waruwaru means to peel, nē? Waruwaru. Waruwaru. I love my boy. He tino koi ten maripi, nē? Horoia ngā rīwai ināianei. Horoia ngā rīwai. Yeah, kainga. Kainga. Kia ora. So the boil up session didn't go too well. The boys got humbugged very fast. So they've decided they want to come and do some exercise. Ka pai, Mo. Oh, kia kaha Uaki. Kei te aha koe, Mo? Ah, tēnā. Six. Hey Papa, I've got the big muscles. Nē, whakaatuhia mai, kei hea? Out there. Urgh, ka pai.